Azul, azul akk merra fell-awen, a Leqbayel, anda ma tellam, akkin i lebḥer, akkin i lebḥer, di lɣerba, di tmurt, akk anda ma tellam. Dɣa kan ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk, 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 i ugad yeṭṭafaren di Instagram. Dɣa kan ad awen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ma d ugad ur yi-ssinen ara, ad awen-d-iniɣ nekkini akkit isem-iw, wansi-yi, d acu i xeddmeɣ, akka, akka. Bla leɛḍil. Voilà, Mrs Ferruǧa. Azul akk fell-awen, nekkini isem-iw Tafat Usirem, sɛiɣ 27 sna di leɛmer-iw, Allah ibarek, d tameṭṭut. Zewǧeɣ, dayen, lḥemdullah. Yo, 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 tilawin. Axaṭer ugad ur yi-ssinen ara, ad as-inin atta dagini wakken ad tezweǧ akka, akka, ssneɣ akk lɛeqliya n Leqbayel. Non, ur lliɣ ara dagina ad présenter iman-iw i zzwaǧ, mačči d tadwilt n zzwaǧ, xaṭi. Tafat Usirem, Tubiret, ttiliɣ di Marseille, le Vieux-Port, la 49e wilaya. Ih, maɛlic, maɛlic, lmuhim aql-i bien, tranquille. Tanemmirt akk, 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 akk widak i d ay-d-ifkan akk, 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 akk tabɣest i wakken ad kemmleɣ ar zdat. Ma d ugad i yi-ḥemmlen, ḥemmleɣ-ten, ma d ugad i yi-kerhen, nedda s teqraḥt. Ma akken teẓram, Ferruǧa tḥemmel tiqqit n lqahwa, rǧu ad sweɣ tiqqit n lqahwa, ad uɣaleɣ ɣur-wen. D afelleq. Am akken i d awen-d-nniɣ, aql-i dagina sur YouTube, wakken ad xedmeɣ lḥaǧa nniḍen yellan différente ar Instagram. Ur ttili wara le même contenu. Le contenu. Contenu, yak? Acu s-d-ɛawdeɣ? Ih, ma akken i d awen-d-nniɣ dagina d YouTube, Numɣar ḥuǧut, numɣar, numɣar. Cbubu yeqɛed. Voilà, amek i d awen-d-nniɣ, le contenu ara d-xedmeɣ dagina sur YouTube d win n Instagram, mačči d yiwen, mačči kif kif. Dagina ad d-awiɣ amaynut, ssarameɣ akk ad awen-d-iɛǧeb. Et toujours, ça reste toujours s teqbaylit. Ɣas ad tedduɣ akkagina, ciṭuḥ akkagina, les mots, les phrases s trumit, neɣ akkagina, maɛlic, xaṭer tikwal s teqbaylit akkagi llant kra leḥwayeǧ ur existint ara, neɣ ɣas existint akka ttruḥunt deg wallaɣ-nneɣ, ɣas akka xaṭer-nni taqbaylit-nni akkagi taḥrurt, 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 taḥrurt. Malheureusement, mačči s teqbaylit taḥrurt i nhedder. Ssarameɣ, ssarameɣ deg-wen ad iyi-d-tefkem akk afus n lemɛawna, ad tpartajim, i wacu ala, pourquoi pas, ad txedmem lpus-nni akka azegzaw, dɣa tura kan akka, aha kan, fi ssaḥa, ɛecṛ xmit-id lpus-nni, aha, aql-i ttṛajuɣ. Dayen txedmeḍ? Tanemmirt. Tura mi txedmeḍ lpus-agi, ad ak-d-iniɣ tanemmirt-inek daɣen ikid. Ma yella tesɛam lḥaǧa i tt-id-inim deg les commentaires, d acu i tebɣam, asuji i tebɣam ad nesqerdec, wa nesqerdec, ad d-fkeɣ ṛṛay-iw fell-as, ktbet-iyi-t-id deg commentaire, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ di leɛnaya-twen, a tiḥeffafin, ay iḥeffafen, a ugad ara d-ixedmen publicité deg commentaire, leɛnaya-twen, xaṭi cmiṭ n tḥeffaft. Nekkini isem-iw Cabḥa, sɛiɣ salon de coiffure, deg winat isem-is akken deg la tour, tagezzult fell-akent, atan ad xedmeɣ promotion, moins 40%. Hey, ur ḥemmleɣ ara les pubs-agi, fket-iyi-d commentaire ayen yelhan, ur ttaket akk les trucs-nni hors connexion. Xaṭer nekk ad tafeḍ lɛebd ad d-ihder meskin ɣef usuji-agi, ad iḥreṣ akk iman-is, ad iḥreṣ akka, akka, akka. Ad tkecmeḍ les commentaires, wa s-ini ṣellu ɛla nnabi, wa ad as-ini, ah, ummi mriḍa, dɛaw lha becfa, atan ɛemmi yuɣ-d la boucherie, ruḥet ɣur-s akk, aɣet-d, atan ad wen-d-irnu azgen kilu n werḍel, baṭel, ini-as kan belli d nekk akk d-ijgar ɣur-s. Ay, malik, dagi, awi-d ajdid, awi-d amaynut. Ssarameɣ daɣen-ik-id, Ssarameɣ, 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 u ssarameɣ d ṣṣeḥ kan, ur n-skiddibeɣ ara, am akken teẓram, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ taqbaylit, ḥemmleɣ taqbaylit, même si, bon, axaṭer les arnaques i d-llan, ugad ad d-inin, ama ḥemmleɣ taqbaylit, iwacu truḥeḍ ɣer lɣerba, iwacu truḥeḍ ɣer Fransa, bla ma nenna-d ayɣer, axaṭer nekk d ṣṣeḥ, le mode de vie deg Fransa i d lɛali-t xir tmurt. Bon, llan aṭas n leḥwayeǧ i yellan daɣen deg tmurt. Après, après, ad nehder akk ɣef annect-agi, ma tebɣam ad nawi sujet. Annect-agi-na, pourquoi pas. Ma tḥemmleḍ taqbaylit, iwac akka, wac akka, wac akka, plein d'hypocrisie n kra n lɛibad daɣen ikid. Ḥemmleɣ taqbaylit, au contraire, ruḥeɣ-d ɣer Fransa, ur tettuɣ ara. Normalement, d wagi ad yilin le point positif deg wannect-agi-na, ur ttuɣ ara taqbaylit, ur ttuɣ ara s wansi d-kkiɣ, aql-i jeune, gar la génération-agi-na tamaynut, mazal-iyi d taqbaylit, heddreɣ s teqbaylit, ttzuxxuɣ s teqbaylit, ma d-iniɣ s teqbaylit, akken i qqaren akken s nnif, yeɛni texdem-as-d piercing, d taqbaylit, d taqbaylit, texdem piercing, tecbeḥ, tesɛa les mèches, telmakiya, telsa normal kan, ass-agi ad lseɣ taksiwt n Leqbayel, ass-agi ad lseɣ moderne, ass-agi ad lseɣ akka, ass-agi ad lseɣ akka-gina. Ça veut rien dire, llebsa n lɛebd neɣ akka neɣ akka, ça représente pas la Kabylie. D ayagi kan i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, annect-agi zemreɣ ad t-id-awiɣ akk, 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 ad t-id-sferceɣ, wa d-mmeslayeɣ fell-as, mais mačči, mačči, mačči ass-agi-na. Ssarameɣ tettilim akk bxir, kunwi s yixxamen-nwen, s akk lǧiran-nwen, tuddar-nwen, akk, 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 akk timdinin-nwen. Ur tettut ara ad tabunim ar la chaîne-agi-na inu, Tafat Usirem. Bon, llant tfatin usirem ad tenniḍ kan akka-gina, yukren-iyi les vidéos-inu, akka, akka, akka. Mais mačči d tigad-nni, la vidéo-agi-na, atan partageɣ-tt-id deg la chaîne-inu, d tagi d la chaîne-inu n ṣṣeḥ. Abonnez ɣur-s, ur txeṣrem walu. C'est juste, acu wen-nniɣ? Taqat lqahwa, ma t-id-ɛliḍ ziddi. Acu ad d-iniɣ? Atan newweḍ-d ar taggara, ad awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk wid d-yettaken la force, wid i yi-ḥemmlen, ad awen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken aṭas, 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 aṭas. Ncallah taqbaylit ad tili ass-a, azekka, ad tt-id-nettaf akk, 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 mačči ad tt-id-nettaf, ad tt-id-ttafen akk. Non, rǧat tagi ad ɛawdeɣ. Ssarameɣ taqbaylit-agi-nneɣ ad tili, ad tidir, ad tidir, ad tidir, ad tt-id-ttafen warraw, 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 warraw n Ferruǧa. Nekkini ur wen-skiddibeɣ ara, d taqbaylit, lliɣ, lliɣ, lliɣ d la première instagrameuse kabyle, llant teqbayliyin nniḍen akka, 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 ma ur ttmeslayent ara s teqbaylit, kul yiwet amek i tettmeslay, ta s taɛrabt, ta s trumit, ta akka, ta akka. Kul yiwet amek tessaram, kul yiwet amek akka. Mi tura atan bdan-d akk ugaḍ nniḍen akkit ad d-ttbanen daɣen. Et ça me fait plaisir, lliɣ am akken ad d-tiniḍ, xedmeɣ-d akka cwiṭ deg ubrid, neǧreɣ-d abrid, ad ten-id-tabaɛen akkit. Ɣas ay yili yiwen ay dépassé, neɣ akka, neɣ akkagi. Oh, avec un très grand plaisir. Lmuhim, la première instagrameuse, Anita Belkini. Bon, sebseɣ tisuktiwin-agi. S leɛqel kan, ur ǧǧant-qeɛdeɣ ad kemmleɣ la vidéo-inu. Lhant dayen. Newweḍ-d ar taggara, ad awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, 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 ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, aṭas. Ar tikkelt nniḍen, la vidéo nniḍen tamaynut ara d-xedmeɣ. Ihi, ad awen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tafat Usirem neɣ Faru, atan akk ttsellimeɣ-d akk fell-awen, qeccuc meccuc. Ɛeccuc meccuc. Ɛeccuc meccuc, ak wellah ma ẓriɣ existi, meɛna cukkeɣ existi. Qqimet akk di lehna n lxir, ad awen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, aṭas. Tabizut. Muah, Leqbayel i ḥemmlen ugad i ḥemmleɣ, ma d ugad i ɣ-ikerhen. Ma d ugad i ɣ-ikerhen, amek akkenni? Xedmet-iyi-d commentaire, amek akkenni? Armi d as-teqreḥ!